Mira, antes se pasó para acá, para Payler. Sí, para Payler, se pasó el fuego. Banco Ademi. Y el Banco Ademi también está cogiendo. Están sacando los bancos. Vaya atrás, compadre. Mira dónde está el Banco Ademi. Banco Ademi también está cogiendo. Por Payler. LIR. LIR aquí en Villamella. Cuidado ahí. No te caes con esa cadena ahí. Ay, santo Dios. Guay, yo dejé el motor allí, pues. Ahí. Mira ese. Ahí mismo. Diablo, se llevó una colección Ladronazo, coño. Abusador. Ladrón, intentó llevarse una televisión. Mira el otro, mira el otro, mira el otro. Agárrenlo. Ay, mi madre, están tomando todo lo que puede. Corre, qué juguero. Dios mío. Oye, pero la gente no respeta, mira. Esto que se están llevando. ¡Oh, papá Dios! Ya, pero estos ladrones no respetan. No respetan ni por lo Pero qué ratones son esta gente. Mira, de la sirena, cerró. Ay, santo Dios. Gracias a gente quemada ahí. Ay, padre malo. Wow. Eso fue algún cortocircuito provocó eso. No, pero imagínese, donde hay un fuego así, usted va a pensar en el carro. ¿En qué momento? Loco mío, perdón. Dígame usted. Albany, pásame internet, Oye, este mismo no yo que lo partieron. Mientras tanto ellos no pagan. El fuego arriba, ellos no están haciendo nada. ¿Eh? Se llevó al callazo, un policía, no lo partió. Si hay esta vaina, yo me la recomiendo. Yo no quiero cayendo la cara, ya lo sabes. Porque no voy a estar ahí. Esta gente no perdona. Porque los dueños están ahí, porque ese vehículo es de ellos. Ellos están ahí, no pueden estar robando la casa. Ahora no, eso hace rato que está cogiendo fuego. Hasta los del banco de fuego, si ella no lo apaga. Bueno, esa gente que están en el hotel, en la cabaña, tienen que salirse de ahí, que cuando viene a ver se coge fuego para allá con todo. Va a coger fuego obligado porque están pegados. Sí. Eso llama un infierno verdadero. Esa gente no dueños de esa gente.
Sí, pero no tienen gas los tanques. Guau, ven. Aguanta, párate ahí. Párate ahí. ¿Dónde va? Ese carro quedó quemado. Quemado quedó ese carro. Este carro ahí metido en el medio. Cuando se prenda también.